Erev tov lekulam, tun lha shiur inei diu hi, השיעור יהיה לעילוי נשמה של חביבה בת שרה. Ama hi athi kal kum 11 lhinna haskara, לעילוי נשמה dingin tuni lha hin Sukkot, Sukkah sah ding chungchang thu halakha neokhat sei utin. Tua kahin vetsah diu ho hile, alim pumpuma kahin vetsah diu ahin. Hiche Sukkah sah ding dan pa hi, eiho Shulchan Aruch, Maran Shulchan Aruch dungjui hintin. Ale Sukkah hi iti sah ding ham, abang iti sah ding ham, itobang chu banga kisem a, itobang chu banga kisem lou ham, ti chungchang thu sei u hitin. Tun hiche hi, tua alima kahin vetsah u hi, hiche hi. Hiche ho jong hi Sukkah kasher ahin, hitobanga Sukkah kisa jong hi kasher ahitan. Rega. Hiche. Hitia chesuh pa hi, hiti lama jong chesah thei. Hiti lama nachesah jongle kasher, hiti lama nachesah jongle kasher. Ahivanga amaho kikah lah ahi. Hiche akikah lah hi tuh thum. Tuh thum alhin lou a, tuh thum alhin lou pou a ahile kasher ahi chu. Hiche akikah teni thing toh thing kikah ahi, ahom kikah ahi, tuh thum aval a ahile vang, tuh thum alhin ahile. Ahi ding dol chu 2.9. Tuh khat chu 8 centimeter hintin. Eiho Rav Chaim Naeh dungjuia, Rav Ovadia Yosef in, eiho Sephardi te in, Rav Naeh dungjuia kiche ahin, Chazon Ish in ahile, tuh khat chu 10 centimeter ati intin, ahivanga Rav Chaim Naeh in, tuh khat chu 8 centimeter ahi tin, 8 centimeter pa kichepi intin, hiche kikah ahi. Thing toh, hiche thing kikah ahi, akikah ahi, tuh thum. Tuh khat chu 8 centimeter na, melchih leu chun. Hiche, tuh thum alhin lou a ahile kosher. Tuh thum alhin a, tuh thum toh, tuh thum chunglam sese chu kasher lou ahi chu. Hitobanga hi. Akikah lah a, ahom kah lah a, tuh thum alhin lou pou ahile, hiche akikah lah a, ahom ho hi. Hiche kikah lah a ahom ho hi ipi kisei am, ipi kisei am tile, a principle chu Levut principle kiti intin, Levut principle chu ipi tina ham itile, Levut principle ahung kiman tengle, hiche kah lah a ahom pa hi, space um pa hi, space in akisim poi ti chu. Ajeh chu, tuh thum alhin lou jeh a chu, ahom a kisim lou, abing tobanga kisim ahi ti chu, halakha dungjuia chu. Injongle, a chapter ho a ipi ipi ho kahin vetsah kit diu hintin, tua alim kahin vetsah phot u hintin. Ale tun, halakha dungjuia bang dinga asei chu. A minimum bang. Minimum a chu ichan geiya nasah ding ham, abang chu ichan geiya asan ngai am iti ahile tuh 10. Hiche pa hi. Hiche alima kahin vetsah u, hiche Sukkah alim jong hi kasher hintin. Hiche kah hi, hiche athingpeh hi tuh 7 nanei chu. Tuh 7 bou nanei. A minimum a height, asan dan, na Sukkah bang asan dan, a minimum chu alhom pen a 10, tefach 10, tuh 10. Tuh 10 ahi ngai hintin, tuh 10 chu 50, 60 centimeter ho hung hi mai thei. Calculate nabol leu chun. Tuh khat na chu 8 centimeter ahile. Hiche. Sukkah asan dan, abang asan dan, minimum a asan dan chu tuh 10 hi ngai. Tuh 10 hintin nangin nabang dinga hi tuh 7 bang thei ding bou nanei. Tuh 10 nanei jou lou jeh a chu ipi nabol am, tula pat a hi tuh 2 le 2.9 tefach. Ti chu, tuh 3 lhing jep lou nandop tou chu. Tuh 3 lhing jep lou nandop tou ahile, ale, chulai chan gei, tula pat a, hiche lai chan gei chu, tuh 10 hung lhing ahi chu. Chijeh a chu hung kidom tou hi bou ahi chu. Tuh 10 alhin na dinga. Bang chu nangin tuh 10 val, tuh 20 val nanei ahile, tula dop tou khel khel ngai lou tina ahi chu. Akah lah hi a space um khel khel ngai lou tin ahi chu. Hiche hi, nangin hiche tuh 10 lhing nanei lou jeh a bou chu. Tuh 10 lhing nanei jou lou jeh a bou. Tula pat a tuh 10 alhin na dinga, tula pat a tuh thum lhing jep lou nan dop tou thu bou ahi chu. Chijeh a chu, tula pat dop tou teitei ngai lou. Ban kit le, hichu hintin, hicha hi, veleu chun. Tuh thum. Chukah chu, tula pat a tuh thum nan dop tou ahile, tuh thum lhing che, tuh thum lhing nan dop tou ahile, pasul e ti chu. Shulchan Aruch, היו הדפנות גבוהות מן הארץ 3 טפחים, פסולה. Tuh thum val nan dop tou ahile, tuh thum alhin ahile, lhing lou tin ahi chu, 2.9 ahi ngai chu, na dop tou ding jong chu. Hiche ho tabang ho hi, dop tou teitei jong ngai talou ahi chu. Ajeh chu, הדפנות lin ahi chu, abang ding, abang ding hoitah nanei chu. Tuh 10 val chi, tuh 10 val hi ahi chu. Tuh 10 val nanei mama ahile, tula pat a dop tou khel khel jong ngai dih lou ahi chu. Mo a, asan ding dei jeh a bou chu, na dop tou thu bou hintin, hiche lai a isei pau banga hi. Hiche hi. Tuh 10 nanei lhing jou lou jeh a, tula pat a, a minimum height chu, bang a minimum height chu, tuh 10 ahi ngai jeh a, nangin abang ding hi, tuh 7 lhing bou nanei ahi jeh a chu, tuh thum lhing jep lou na dop tou ahile, tuh 10 hung lhing nana ahi chu. Achuti ding tuh 10 lhin na dinga bou nan dop tou hintin, bang nanei a nanei na nana le, hiche anoi lam hi ahom khel khel angai poi. Tin ahi chu. Ale tun chu hintin. Tua isei bang uva chu. Hiche tuh 10 kikah hi. Halakha dungjuia chu, minimum halakha dungjuia chu, hiche kah lah hi bang nanei ta jongle, chulai lah hi imacha khu ta hih jongle chun, kosher hitai ti chun na sukah. Na sukah kosher ta chu, hitabanga nasah jongle kosher ta chu. Ahivanga min eimu, i an neh ho, i thilbol jouse min eimu ding nop isah lou jeh a, abona hung kikhu ji ahi chu. Ahi chulai kah vang hi, ahithei chana huin amut jongle alen lou ngai. Ling mong mong lou ding, chulai a khao meimei hung kikai ho. Min, khao meimei hitia hung kikai ho, khao hin jon ho, hicho chu banga kisim lou ahi chu halakha dungjuia. Hinjo le a chapter pumpa kan vetsah diu hintin, tua alim kan vetsah phat u chu. Hiche hi, hiche lai kah a, hiche thing koi ding khel a, khao hitia hin jam. Khao hin kai phei. Hicho chu banga kisim lou ahi chu. Banga kisim lou ahi chu. Mo a, hiche pa hi. Hicho tabang ho hi. Tua hi, hiti langa, akitung langa um hintin. Nanop ahile hiti lang panga nabol thei chu. Hiti lang panga kibol pa design a chu khao, hitia min akai hintin. Hiche khao kikai chu banga kisim lou ahi chu. Hui ahung nun ting le kiling ding ahi chu. Hui ahung nun ting le akiling thei kiti chu banga kisim thei lou ahi chu. Bang akiti thei poi ti chu. Akiling thei, huin amut ling thei kiti chu bang hithei lou ahi chu. Achuti jeh a, achulai kah beh beh hi, huin amut jongle aling lou thei ding ngai. Nanop uva ahile, hitabang thing ho hi. Hitabang thing ho hi tamtah kichoh uvin lang, hiche lai hin, הדפנות kah hin. Tula patna, tefak 10. Tum 10, khut tum 10 chen chu, hitin kai phei leu chun thing ho chu, ajol jol in ti hun, gul phei uvin lang ti hun. Hiche akah lah a hung chu, nagul phei jong chu, kimat chet chet jong ngai dih lou ahi chu. Ichan a kikah ding ham tile, tuh 10. Tuh 10 kalval a kikah lou ding. Tuh 10 lhing, tuh 10 katin, tuh 3 kalval a lhing lou ding ti bang uva chu. Hiche Levut principle pa naman theina dinga chu, Levut principle chu kasher ahi chu. Levut principle chu akasher na dinga, Levut hiche teni kikah hi, tuh 3 lhing jep lou ahi ngai ahi chu. Tuh 3 lhing jep lou lou a nakikah sah le, nasukah chu kasher. Ahivanga hiche teni kikah hi, tuh 3 alhin ahile, kasher kit lou ahi chu. Chijeh a chu 2.9 ahi ngai. Thum lhing jep lou lou. Hitobang ma chu tun availam ti ding ham, ipi lang ti ding ham, hiche lang panga nan kai ahile, injo alim kan vetsah pau banga chu. Hiti lang panga nan kai uva hijongle, hiche akikah lah a thing khat toh thing khat kikah a chu tuh thum lhing lou ding. Tuh thum lhing lou a na kai diu ti ahi chu. Tun akichen jep nan vetsah le veng. Hiche hi. Example a chu hiche hi. Ti tabanga ho hi. Vele chun. Ti tabanga jong, hiche tabanga jong na bol thei u. Akah lah lah hi space ong ahi chu. Moljol kichoh uvin lang, thingjol kichoh uvin lang, tihin kaiphei uvin lang, detchet ding, cho tabang ho hi, huin amut jongle ling talou ding ahi chu. Ahivanga, injo kasei banga chu, hiche toh, hiche kikah a chu, tuh thum lhing lou ngai ahi chu. Tuh vetang, less than shalosh tefachim. Less than ati chu, hiche teni kikah hi less than shalosh tefachim. Tuh thum alhin lou ngai, tuh thum alhin chet chet ahi jongle pasul ahi chu. Chijeh a chu tuh thum lhing lou chet chet joh hi ngai. Tuh thum lhing lou ding, alhin lou ngai. Ale, hitabang, chilang sang, hiti ho tabanga na bol kit jongle, tuh thum halakha chu kibang mama hi ahi chu. Hiti langa jong na jam thei, hiti lama jong na jam thei, chuti ahile, na sukkah chu kasher ahi chu. Tun, hiche sukkah hi ve leu chun, hiche hi. Hiche kah hi 10 tefachim, tuh 10 hi ahi chu. Tuh 10 chu sukkah minimum. Abang asan dan a minimum hin tin, kasher. Hiche sukkah hi kasher. Hiche kah lah hin imacha pha hih jongle chun kasher ahi ta chu. Tua hi, hiche kah lah chu 10 tefachim, tula patna tuh 10 chan gei beh chu huin amut jongle aling lou ho na bol diu. Jou tengle na nop leu achunga khu pon na khu thei kit u chu ahoina dinga. Polanga patna min na thilbol jouse amu louna dinga chu pon na khu ding ahi chu. Apon ho khu ipi jeh a kijuh ham iti ahile min chu hiche kah lah pa hiche pa hi a minimum kah vang chu bang ahi teitei ngai, huin amut jongle alen lou ho ngai. Jou tengle bazar a kijuh pon ho khu ahoina dinga, ajep hoina dinga kitum ji thu bou hi ahi chu. Het ding khat chu. Aban kit le tun India langa chu, India langa hon sukkah chu ato dop to teitei ngai ahisah uvin tin, ato dop to teitei ngai lou ahi chu hiche hi. Na dop a na dop to ta ahi jongle tuh thum alhin lou ngai. Tuh thum aval ahile kasher lou. Ipi jeh a tuh thum kidom to ham, injo langa abul lama isei bang. Hiche lai pa. Hiche lai pa isei bang uva chu, tuh 10 anei jou lou jeh a, abang ding tuh 10 anei jou lou jeh a, tuh 10 sang ahung hi theina dinga chu, tuh ni, tuh thum lhing jep lou an dop to ahile, tula patna abang san dan chu tuh 10 hung lhing. Hiche ding jeh a bou chu kidom to hi chu. Dop to ding chu ateitei hilou ahi chu. Achu na chu tultong kimat tei bingchet a jong nasah thei u chu. Tov. Tun, injo isei ho jouse u chu, a Shulchan Aruch a ve tau hitin, hiche Shulchan Aruch Siman Tav Resh Lamed 630. 630, Siman 630 na a chu. Abang sah ding dan. Injo langa alima kan vetsah ho jouse u chu, hiche lai muna hi hung kisei ding hin tin, hiche hi ivetna pa hin tin, nangho het thei dingin, mipi het thei dingin English a hin vetsah uving katin. Hiche hi. English a pa hi asim nom na um uva ahile, hiche video hi post bol uvin lang ana sim leu chun. Tun, ve leu chun. אין לעשות הדפנות מסדינים וכיוצא בהן, שאינם כשרים לדפנות הסוכה. Sukkah dinga hi achat le thei, pon achat le thei ho chu bangin akimang ngai poi ti chu. מפני שכל מחיצה שמתנודדת ברוח מצויה. Hiche ajeh chu ipi ham tile hui, niseh a hui nung pa in alhoh le le thei ding, ajap le le thei ding ho chu banga kisim lou ahi chu. אפילו בנדנוד מועט. Neocha kiling ding hi jing jongle phal lou ahi ti chu. אינו חשובה מחיצה, chu chu bangin akisim poi ti chu. ואפילו אם קושר היטב את הסדינים בעמודי הסוכה be'arbaat ruchoteha. Hichea chu, nangin hiche pon chu, pona bang naman ho chu, iti khit in khit in lang, khit det chet jongle chun kana lou ding ahi ati chu. En lehatir. Akimang ngai poi chu. Veleu chun. English a nasim nom uva ahile, video hi pause bol uvin lang sim leu chun. Hia chu, bang dinga pon kimang ho, injo a kasei banga chu. A minimum kah ding pa, tuh 10 kah chu, bang mong mong, thing a um mong mong lou ahile, khao kijun ho mei mei chu bang a kisim thei lou intin. Thing tah ahi ngai. Huina mut jongle akiling lou ho ahi ngai. Hiche ho chu tuh 10 kah beh chu aum pou ahile, adang se chu pon mang jongle chun khoh poi ti chu. Tun, hiche a poskim ho hi veleu chun. Rabbi atamjo, poskim jouse, poskim jouse thakhat a pangkhom uva, Chazon Ish, Chazon Ish tailou, adang jouse in, huin amut ling le, le le thei kiti chu bangin akisim thei poi, tia pang soh kei u. Ti chu, nasim nom uva ahile, kan sim lhah lou ding ahi chu. Underline kabol jouse jong hi, amaho jouse jong hin, akiling thei taphot phot chu, bangin akisim poi ti chu. Ipi hile, themkhat in sim thang katin. Rav Aharon in ipi ti asei em. If the sukkah wall cannot stand still in the everyday breeze, it is not considered a wall at all, ti chu. Rashi in jong asei chu. Mean breeze cause the wall to flap back and forth. It is not valid, ti chu. Vele chun Rabbi Aharon Halevi in jong. Vele chun sim leu chun. English sim kathip lou pi chia chu. Nasim nom uva ahile, Ritba, Rabbeinu Aharon Halevi. Ban le commentary, Masechet Sukkot 24b na chu comment abol, commentary ape in tin. Ban le Maran, Rishon LeZion, Hazon Ovadia footnote, page 2 na a jong. Maran in Shulchan Aruch a jong. Rule abol ahi chu tia chu. Ipi ti rule abol am sim ta vang chu ha chunga. Ginmona ding um poi ti chu. Tua Rabbi ten, Rabbi tamjo in. Huin amutna chat le le thei chu. Ahi ding ma ahi ti chu. Hijo tabang chu pasul ding hetsa ahi tin ahi chu. Chu kit jongle Kehilat Yaakov, Karlin. Che. Maharil. Maharil in jong aphal lou. Chazon Ish bou seh seh. Chazon Ish in, Chazon Ish bou achang seh a pang in tin, kosher ahi ti chu. 24 centimeter gei alhin lou ahile, kosher ahi ti chu. Ahivanga Rabbi atamjo, poskim atamjo i, koima nom lou i chu. Pon banga ngansi dinga kimang kiti chu, pasul ahi ti chu. Pon tulai a banga i bol pa, banga i man pau hi, ajep hoina ding bou ahi chu. Injo langa alim kan vetsah ho chu, ho chu abang hin tin, hitia chu nasah phot diu. Jou teng le nanop ahile, pon pa nakhu ding ahi chu. Pon chu ajep hoina ding hi bou ahi chu. Chu kit jongle pon i khu pau chu, min polanga patna i thilbol jouse amu louna dinga kijep hoina jong hi kit in tin, kiselna jong hin tin. Male vele chun, hiche underline kapeh ho jong, yellow mark kapeh jong. Nasim nom uva ahile video hi pause bol uvin lang sim leu chun. Hiche chu. Bang ho. Abang sah ding dan hi. Abang hi ahile, bang ijat ngai a mi te ahile, halakha dungjuia chu ahile, meikar hadin. A minimum chu bang thum, bang ni toh tuh khat. Bang ni toh a thumna ding, abang thumna ding pa tuh khat chu. Tuh khat mei mei ahi jongle, kasher ahitai ti chu, sukkah chu. Ti chu a minimum ahi chu. Chu chu a minimum hin tin, ti sanga tamjo chu nasah thei chu khoh talou pi chu. A minimum a chu bang ni toh, tuh khat na jong chu kasher te, abana chu nangin nanop le nasah khum thei, nanop le chilai jong hi nahon kara aseh suh thei, nanop le kha jong nakha bit thei. Nanop ahile bang chu chilai toh, chilanga hi, chilanga bang khat toh, bana chu hi tuh khat pa hi. Hiche kah bou jong nasem thei, chilang toh, chilai hi, chilai jong nahon kara aseh suh thei. Ti chu a minimum hin tin. A minimum dungjuia chu hi jong chu halakha dungjuia kasher ahi ta chu. Hichu hin tin halakha. Ale, sukha chu hoitah in kisah thei uva, tua Divrei Torah isei jal uva jong, inu, ipiu, isopiu, Chaviva Bat Sarah, ama lhagao chu Pathen in Gan Eden a kicholdona ding le thu ahoi lam lama atanpina ding jong hihen lang. Tun, Lishev Basukah chungchang thu neokhat seibe leu hen. Sukkah sunga touna dinga bracha pa hi eiho Sephardi dungjuiya chu Lishev Basukah kiti chu. Lishev. Leishev hilou. Leipa hilou. Li. Lishev Basukah ti chu a pronounce dih tah ahi ti chu. Eiho Shulchan Aruch dungjuiya chu. Ashkenazi ten hile Leishev ati mai thei chu kahepoi. Leishev ana kiti ji ahi chu, ipi jeh a ana kiti ham kihelou ahi chu. Veleu chun, injo langa chu kasei hai khat um intin. Poi a poimo jing khat. Veleu chun, nidanga bu in akisah dan ho, puna pa ho hi kon posek abol mong mong a, hitia hi kisa a, khao kikai mei mei a, bang umlou a, huin amut jongle balloon bang jing, inku a kikhai jing, ti ho chu, hitobanga sukkah kisa chu kon posek ana bol ham ti chu. Veleu chun chu hi underline kabol pa hi. Rav Feinstein in ipi asei ham, sim tavang. Sukkah juh ten Rabbi te koma insult koi, consult abol uva, Rabbi te adoh uva, ipi ti sah ding ham, ipi ti sem ding ham tia hi adoh kha mong mong ham ti chu, adoh kha lou piu chu. Mifal nei ten, sukkah asem mifal ten jong, mo deidan chena, common sense dungjuiya kisa ahi chu nidanga chu. Halakha dungjuiya ina sah u hilouvin, common sense dungjuiya ina sah u ahi chu. Ale tun, Lishev Basukah a chun lelut kit le hen. Lishev Basukah chu eiho pronounce dan dungjui chan a chu atah tah chu Lishev ti ding ahi ti chu. Leishev hilou, Lishev. Chukit jongle, hiche hi, Lishev Basukah hi iti iti phat le kisei ham ti ahile, Kiddush nilhah, Kiddush um ni ho ahi teng le vang chu, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei pirei hagefen, kiti intin, din puma, idin lai pet tah a theitui don masanga, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, kiti a, asher kiddush banu Lishev Basukah kisei a, tah chu kitou a theitui kidon ahi chu. Ajeh chu, Kiddush na man a ahile, bu na neh tei ding tin ahi chu. Lishev Basukah seina thei chu, sukkah sunga bu na neh dinga ahile bou, Lishev Basukah na sei ding. Bu na neh lou dinga ahile, Lishev Basukah na sei thei lou. Lishev Basukah na sei lou ahile, Ushpizin na kou thei ding ham, na kou thei lou ding ham, kihe lou ahi chu. Na Ushpizin te hung lut nom ding ham, hung lut nom lou ding ham, kihe lou ahi chu. Chua chu, Ushpizin seina dinga Lishev Basukah sei ngai, Lishev Basukah seina dinga an neh ngai. Ipi an ham, hamotzi. Aban le, hamotzi lechem, lechem neh ngai tin ahi chu. Lechem kazait na neh ding ngei ngei ahile, Lishev Basukah na sei ding. Eiho, Maran Shulchan Aruch in, aphatsah chu ipi ham tile, Rabbeinu Asher dungjuiya chu, sukkah sunga hi, ihung lut lut teng le nikho, Kiddush um lang, Kiddush um pet ho hilou, nikho danga. Hamotzi ne dinga nahung, bread ne dinga, sukkah sunga nahung lut ahi chu. Nahung lutna ahile, ipi nabol ding ham ti chu, Rabbeinu Asher toh, Maran Shulchan Aruch in, ipi ti posek abol hon ham tile, Maran in, Rabbeinu Asher dungjuiya, Rabbi Meir, kitipa dungjuiya posek abol intin, Rabbi Meir in, hamotzi neh masanga, Lishev Basukah sei ding ahitai ti chu. Ajeh chu ipi ham tile, hamotzi ne dinga hung touna ahi jeh a chu, hung touna ahita ahile, touna dinga bracha pa chu sei in ti ahi chu. Rabbi tamtah in vang chu, hamotzi neh masat ding, khut sil masat ding, hamotzi sei phot ding, neh phot ding, themkhat neh phot ding, chuteng le, Lishev Basukah sei ding tiu. Ahivanga, Harav Meir in, Rabbeinu Meir in, Rabbeinu Meir Rothenberg kitipa in, ama posek dungjuiya chu, hamotzi neh masanga chun seitan ti chu. Hamotzi sei masanga bracha sei ding tai ti chu, Lishev Basukah. Hitobang ma chu, Maran Shulchan Aruch in jong, ken jong kaphatsah e, Rabbi Meir thusei chu tin tin. Eiho Maran dungjuiya chu, hamotzi neh masanga sei ding ta. Liseba sukha chu. Hamo chu ineh di mong mong le bou. Hamo chu ineh lou ding ahile chu kisei ngai lou ahi chu, liseba sukha. Ahivanga chu mi khat chun bu, ores, ahilou le, ores ho jong chu sukha sunga neh ding ateitei hilou. Kihambol nom le chu khoh lou. Ahivanga cake, baking kibol, neh thei kiti popo ho hi, kazait ineh dinga ahile, kazait gram 86, 56 gram ineh ding popo ahile, 86 gram ineh ding popo ahile, sukha sunga neh teitei ngai. Ahivanga uga neh jeh a, uga neh jeh a, liseba sukha sei thei hilou. Hamo chu neh ngai liseba sukha seina dinga. Tuna chaina dingin, Erev Sukkot ni hi, Erev Sukkot ni chu 14 Adar hintin, 14 Adar katin, 14 Tishrei hintin, Yud Dalet Tishrei hintin. Ale hitabang ma a chu Rabbi in, Rabbi Abba in ipi ti asei em tile, Midrash Rabbah Vayikra, Moed Lechol Chai, 23 na le Midrash Rabbah 26:8 na chu Rabbi Abba in ipi ti asei em, Rabbi Bachye mina asei intin. Koitabang Sukkot, Erev Sukkot ni le charity pe ding ahi ti chu. Charity ha pe a pe angai e ti chu, pe aphai ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Erev Sukkot ni chu, Erev Sukkot ni chu tarik 14 hintin, tarik 14 chu Ivrit na ipi ti kijih em tile Yud toh Dalet ahi chu. Yud toh Dalet chu 14 ahi chu. Hitabang ma a chu Purim Kut masang jong, Purim Kut jong 14 Adar ahi ti chu. 14 Adar chu Ivrit na Yud Dalet ahi chu. Purim a mitzvah athupi khat kit chu Mishloach Manot, thilthon pe, charity pe ding chu hi kit. Hitabang ma a chu Sukkot, Erev Sukkot ni jong le Yud Dalet ahi jeh a chu, a tarik Yud Dalet ahi jeh chun Sukkot lai le jong charity ha bol in, bol uvin tin ahi chu. Yud Dalet chun ipi akoudoh am? Ivrit na ipi thucheng akoudoh thei kit am? Yud Dalet chun Yad akoudoh ahi chu. Yad chu ipi ham? Khut tin ahi chu. Charity chu khut a kipe ahi chu. Hitabang ma a chu Sukkot sunga hi Ushpizin i kou ho chu, i sukkah sunga ahung lutna thei ding uva condition thum ngai. Condition khatna, na sukkah kasher ahi ngai. Hinjo langa abul langa i sei ho bang banga chu sukkah na sah uva, achung khu pa jong hi i sei hai uvin, achung khu pa jong hi, achung khu pa toh athing ho na kan be ding u jong le nylon khao a khi lou ding. Akeh, tula keh mong mong, coconut jung kiti ho, thing jung, thingvun ti ho, ahilou le bora khao kiti ho, changpol kiti ho, abou i khi thei a le hoi intin, nanga ahi jong le hoi intin, nylon kiti ho hi khi lou, i khi lou chana chu hoi intin, ajeh chu tula pat a keh mong mong ha a kona khi chu hoi e ti chu. Ti chu hintin, ale, hiche sukkah chu kasher ahile, condition thum a bou, Ushpizin i kou ho chu hung lut thei hintin, hung lut diu hintin, na sukkah chu kasher hi ding, maljin nei ngai, tahsa maljin, mihem a maljin na nei ngai, ahilou le charity na pe ding. Hiche condition thum ho lah a chu charity toh maljin hi thakhat a na lah khom thei intin, na sukkah chu kasher ahi teitei ngai, kasher ahi lou le, Ushpizin i ti teu chu hung lut lou diu. Aban kit jong le, na sukkah chu kasher ta, condition khat pass ta. A condition nina toh thumna pa chu khat penpen na bulhit ngai chu. Maljin na kou jou lou dinga ahile, mihem khat, mi khat an neh kham ding sum na pe ngai e ti chu. Mi khat in restaurant a thupi tah a an aga nehna ding kham sum na pe ngai e chu. 100 ham, 200 ham ka hepoi charity a. Hitia chu charity na pe lou ahi jong le, maljin na kou ding. Maljin na kou ahi, maljin na kou jou lou ahile, charity na pe ding. Khat penpen chu. Anina toh thumna a khat penpen chu na jui ngai. A chu condition ni tina hitai chu. Hiche condition ni vang chu a pass teitei ngai. Na sukkah kasher ahi ngai. Maljin ahilou le charity khat joh joh na bol ngai. Chuti lou ahile, Ushpizin i kou ho chu hung lut lou diu ahi ti chu. Hichen chu hitan tin i seidoh thei sun u, i seidoh ho jouse u chu. השיעור יהיה לעילוי נשמה של, אני מחדש את השיעור הזה לעילוי נשמה של חביבה בת שרה. תהיה נפשו צרורה בצרור החיים. Alhagao chu vana ana kicholdo jing hen lang Pathen in aphatna lamlam dingin eina gonpi tahen. Eihon jong sukkah kasher tah a eisahdoh theina diuvin jong Pathen phatthei eibohpi tahen. ברוך אדוני לעולם, אמן.